Já, Lárus, þetta gekk ekki í rokinu í Keflavík í dag? Nei, gekk ekki. Það var stutt á milli þarna. Þar sem að skildi liðina var einhver tækling og boltinn upp í lofti og datt niður fyrir Keflavíkingin, þannig að það var sem skildi að þessu Keflavíku veðri. Svona virtust allan í byrjun þið láguð aftarlega, var það planið að liggja til baka og kannski reyna að halda þessu stigi og breyka á það ef tæki væri gefist? Ekki til að halda stíinu, en liggja til baka og breyka á það. Og það gekk vel, þeir voru ekki að skapa sér mikið, þeir skapaðu sér eitt hættulegt færi í fyrirhálfleik og en það sem að vanta kannski upp á fyrirhálfleik okkar var að halda boltanum betur. Við töpuðum alltaf fljótt þegar við vorum búin að vinna hann. En svona, já það sem af tímabili er, hvernig svona hefur liðið verið að koma út með við það sem að væntingar sem þú gerir? Það er alltaf erfið byrjun hjá okkur, við byrjum mótið mjög hægt og en þetta er alltaf komið til baka núna, við erum búin að vinna 3 á síðustu 5 núna og nú eru 3 leikir eftir í fyrrum ferð og við stefnum að ná 9 stigum út af þeim. En bara eitt að lokum, það er alls ekki dómarum að kenna þessi úrslit, alls ekki, en það er alveg skelfild að horfa upp á dómar eins og dómarinn í dag. Hann virðist hafa enga tilfinningu fyrir fótboltanum, leikstjórnin hjá honum er alveg skelfileg. Hann myndi ekki vita hvað fótbolt verður þannig að fengja henni hausinn. Ósáttur við þeirra störf? Ég meina, það var ekki honum að kenna við töpum leiknum og hann var ekki hlýðhóllu Keflavík eða móti okkur, alls ekki. Hann bara hefur ekki tilfinningu fyrir þessu. Takk fyrir þetta, Lárus. Takk fyrir.